la commande nakahaty. Commande tsy mety vita fa le araiky naviako tsy mety vita commande. Ohatrizay tonga, merci. Karaha tsy haiko tsy ho avy lasopy ty. Commande mafaela be. Hata! Mbola tsy fagnajagna olo fô. Ha? Magnino tsy fagnaja karaha ty? Zara. Lasopy nafaela ny commandiko be ty mbola nanatinao akam. Yaty. Izy ty ngajamba. Ano yan kasi jamba. Nahivoko taminano yan. Lasopy nafaela ny commandiko be ty. Ito ndraiky tsy jamba ito. Anefa raha tsy lany jamba ty ka zany. Tsy sevitra. Jamba. Asa? Nanginofo masasany? Jamba santo kunjat. Fenga fa kistia. Tinigyo narajaja fa besa ilo kila le put kena ti wani. Kaya kayo baza? Wait baza.